Nua Thiar agus an choimhlint idir Luimneach agus an Clár le deireadh i gceist do na caillteoirí. Tá Mac Dara Mac Donncha ag tráchtaireacht. Tá beirt tugtha isteach ag Luimneach ó thús anocht a tháinig isteach mar ionadaithe i gcoinne Chorcaí an tseachtain seo caite. Sin iad Darragh Noonan i lár na páirce agus Gary McCarthy sa líne lántosach. Tá go leor imreoirí eile ag imirt in ionaid éagsúla anocht. Tháinig an ceathrar seo a leanas isteach mar ionadaithe in aghaidh Chiarraí sa gcéad bhabhta agus iad ag tosaí anseo, Liam Tierney agus Conor Downes sa líne lánchúil agus sa taobh eile na páirce, Macken Byrne agus Liam Madigan. So cic saor maith ann do Luimneach. Beidh buaiteoirí na hoíche seo ag imirt in aghaidh Phort Láirge an tseachtain seo chugainn. Ins an dara cluiche cáilithe, sin ar ndóigh an córas a bhíonns ann i gCúige Mumhan, má chailleann tú an chéad bhabhta bíonn an dara deis agat. Luimneach ar an ionsaí anseo anois. Tá siad le Kieran Daly, Daly trasna go dtí Mikey Morrissey, Mikey Morrissey lena chiotóg thar an trasnán agus tá siad cothrom anseo. Muid luath go maith sa gcoimhlint. Tráthnóna go hálainn anseo in iarthar Luimnigh. Is an tseilbh faighte ar ais ag Contae an Chláir arís. Contae an Chláir, beidh siad ag imirt i gcluiche cáilithe iomána an tseachtain seo chugainn chomh maith, so tá siad graitheach faoi láthair agus bhí bua acu ar Chiarraí ansin. Tá sin buailte isteach anois agus seilbh faighte ag an lántosach, Evan Courtney. Courtney pas deas íseal isteach. Seo an deis anois ag Aidan Davidson. Davidson ag casadh sin buailte lena chiotóg ag Aidan Davidson, buailte go deas aige. Tá an Clár imithe ar ais chun tosaigh anseo. Amach Andy Brouder, captaen Luimnigh. Díomá ar an dá chontae ar ndóigh nuair a chaill siad a gcéad chluichí. Agus é sin buailte ag Macken Byrne agus é buailte go deas ag Macken Byrne agus tá an Clár socraithe síos i bhfad níos fearr anseo ná mar atá an fhoireann baile. Pas íseal suas fada le Keelan Sexton. Sexton ag bualadh isteach anois. Siad an buachaill contúirteach Evan Courtney lántosach. Casta go deas ag uillinn ghéar ach í sin curtha thar an trasnán ag Courtney. Cruthú deacrachtaí aon uair a théann an liathróid isteach ina threo. Ábhar imní cheapfainn do Luimneach ag an tráth seo. Cic amach buailte anois agus an tseilbh faighte ag Niall McCarthy. McCarthy isteach chomh fada le Aidan Davidson. Cúpla scór deas faighte ag Davidson anois. Davidson teacht trasna na páirce. Dtí Evan Courtney arís. Caitheann marcáil ag Luimneach a bheith níos cóngaraí mar sin mar ná sin mar mura bhfuil, íocfaidh siad as. Scór eile fós faighte ag Courtney. An Clár ag tarraingt leo ar chlár na scór. Sin briseadh síos agus í faighte ag Conor Burke. Feall déanta ar Conor Burke. Burke ag bualadh, bhuel, tá sé sin tugtha uaidh ró-éasca i ndáiríre. Sin ceann de na fadhbanna atá ag Luimneach, níl siad in ann seilbh a fháil. Keelan Sexton ag casadh go deas anois. Isteach arís i dtreo Courtney. An dá chois ag Courtney, seo é anois ag dul isteach ar ruathar, tá contúirteach Courtney an t-am seo, sásta í sin a chur thar an trasnán lena dhorn. Agus leis an dá chois agus leis an dorn tá Courtney cumasach. Blocáilte arís ag imreoirí an Chláir agus Keelan Sexton ag dul siar. Faighte aige ar an dara iarracht. B'fhéidir go ndearna sé teagmháil ansin ar an talamh. Ach í ciceáilte isteach go deas agus í faighte ag Courtney anois. Tá contúirt anseo do Luimneach. Courtney ag gearradh isteach, bhfuil siad ag smaoineamh ar chúl. An ceann seo buailte trasna, faighte ag Liam Madigan. Madigan isteach sa gcúl agus muid gar go leath ama agus b'in é an cúl a chríochnós pé caolsheans a bhí ag Luimneach. An-chomhimirt, Courtney arís lárnach ins an ngluaiseacht agus ní raibh seans ag cosantóirí ná cúlbáirí Luimnigh. Réidh anseo anois le tús a chur leis an dara leath agus é riachtanach go bhfaigheadh Luimneach cúpla scór sciobthaí. Feall déanta ansin ar Evan Courtney, buailte isteach go sciobthaí aige. Fada le Cian O'Dea. Cian O'Dea ag dul ar ruathar ansin, tá ceathrar timpeall air ach an tseilbh fós aige. Siar go dtí Macken Byrne, Macken Byrne trasna go dtí Courtney arís. Courtney ceann in airde, pas deas ag Courtney, tá contúirt anseo, tá an dara cúl scóráilte ag Aidan Davidson agus fiú cheana féin, D'fhéadfá a rá i ndáiríre go b'in sin anseo. An pas arís ó Courtney. An-amharc aige. Chonaic sé Davidson ag seasamh leis féin is ní raibh, arís, ní raibh aon seans ag an gcúlbáire. Ag dul ar anois Cillian Ryan. Ryan ag bualadh ar aghaidh go dtí Kieran Daly. Daly á scaoileadh isteach anois go dtí Shane Stack. Ach seilbh ag an gClár arís. Is iad ag teacht amach, bhuel tá sé sin níos fearr ag Luimneach ach níl dóthain de sin feicthe againn. Seilbh faighte ar ais acu agus ag an bhfear mór lár páirce, Tommy Childs. Fós ag Tommy, buailte ar aghaidh anois go dtí Brian Hurley. Brian Hurley thar an trasnán. Scór atá ann do Luimneach ach tá i bhfad níos mó díobh sin ag teastáil uathu. Níl bainisteoir an Chláir sásta le imirt an dara leath ach an-taispeántas uathu sa gcéad leath, chaithfeá a rá. Anois Tommy Childs leis an gcic. Ceann mór millteach atá sé ag titim isteach agus teagmháil déanta ag Richard Hayes isteach sa gcúl. Bhuel, b'fhéidir go spreagfadh sé sin na himreoirí áitiúla anseo anois. Modh díreach, an chic saor isteach agus, no, ní raibh sé in aon chearnóg ná aon rud mar é. Críochnaithe sa gcúl. Seilbh ag Luimneach arís is tá siad ag teacht agus tá baint aige seo leis. Tommy Childs ag imirt go maith i lár na páirce. Ar ais go dtí Childs arís seans go thríd. Ah, tá sonc cinn faighte ansin ó Liam Tierney agus is cic éirice a bheas ann. An ní Liam Tierney a bhí ann ach an t-ionadaí Conor Magner. So, deis anois ag Luimneach. Ah, an tsábháilt déanta ag Killian Normile sa gcúl do Chontae an Chláir agus caithfidh Luimneach aon seans atá acu a thapú. Níl sé sin déanta. Seilbh faighte arís ag Killian Ryan. Pirouette deas ansin ag Killian Ryan agus an seilbh fós aige agus an ceann sin ciceáilte isteach aige agus ceann ag titim i mbéal an chúil arís agus tá an dara cúl faighte ag Richard Hayes. Fíorchosúil leis an gcéad cheann i ndáiríre, liathróid ard ag tuirlingt istigh is chuir sé lámh léithe. Luimneach ag teacht arís is beidh siad ag rá cén fáth nach bhfuair siad na cúil beagáinín níos luaithe, bheadh seans acu. Killian Ryan arís an-fheiceálach, Ryan ag dul trasna anois na páirce. Tá an seilbh fós acu, tá sí ag Seán Murphy, Seán Murphy isteach sa gcúl, an tríú cúl ag Luimneach ach bhfuil sé fágtha ródheireanach acu? B'fhéidir go bhfuil. Ach ábhar imní don gClár b'fhéidir agus iad ag imirt in aghaidh Phort Láirge an tseachtain seo chugainn, cúpla bearna os comhair an chúil anseo sa dara leath go háirithe. Very pleased with the first half. Moved the ball really well. Scored 113 by the break. But disappointed with the second half, conceded a lot. Um, having said that's a win. It's important to get back on the road with a very disappointing result against Kerry. Just didn't play well at all. I think we performed better today and it's Waterford next week in Dungarvan as far as I know. Mar thús inné, chas Dún na nGall le Muineachán i gcluiche ceannais Roinn 2. An éireodh le Muineachán Craobh Roinn 3 a leanúint le Craobh Roinn 2?